Hello, nosy people. So since unu fast and nosy and just waan deh inna mi business, mi just tell unu which part mi a go. So anyways, mi book a log cabin getaway fi my pupa, who turn big old 20-something years old. So anyways, him seh him waan deh inna di middle a nowhere. So mi show unu a tour a di cabin weh mi book pon, yuh know, Airbnb. So anyways, mi have a likkle snack. Mums, a what kinda gas station cookie dis? So anyways, for those of you who don't know me, mi a di original Jamaican Boss Baby Royce. Unu ready? Unu ready? Alright, follow mi. So in yah so, a my bed sister, yuh better tek yuh luggage and excuse, don't touch mi. Mi deh pon camera, mi a film, mi a tell yuh. So anyways, remove yuh luggage because mi not sleeping wid yuh. Mi nah share bed. Yuh can tek yuhself and yuh suitcase and gwaan upstairs and share wid daddy and mummy. Okay, so anyways, it come wid furniture and light and TV and radiator. Mi never did a get no queen type a bed because mi is a very particular man and my bed haffi be king. Okay? Come offa mi, man, come offa mi. Wi nuh go so and go explore mi, mi finish mi tour. Jeez and Pete, yuh